Siema, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw 19 o fus Chwefror 2025. Felly, unwaith yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i drafod ac hefyd i datrys yr achodig o'r sefyllfa sydd yn fy achosi yn ychydig o bambledd ar y moment. Felly, fel ydych chi'n gweld, dwi'n defnyddio y T-Max ac beth dwi'n eisiau i gwneud yw mae gyda fi ar yr panel fan yma ar yr ochr yr chwith. Ac nawr unwaith ar y sgrin, felly, fan yma mae gyda ni yr gorchmyn, y grep, sydd yn alltynnu llinellau unwaith yn yr ffeiliau, unwaith yn yr pygell cyfredol, sydd yn dechrau gyda'r carrot nod, neu'r ac yn crom fan yma, ac wedyn yr ychwaneg nod, ac wedyn yr double different nod, unwaith yn y ffeiliau, part dydym 1.js, part dydym 2.js, ac yn y blaen. Ac wedyn, dwi'n eisiau i alltynnu dim ond y llinellau hyn sydd yn cynnwys yr symbolau, yr dwbl, yr cyfrachu cerog, ac hefyd y dwbl stwnch nod. Ac wedyn dwi'n gallu gwneud hyn trwy'r pibelli, yr allbeniad oddi o'r allbeniad o'r gyntaf greb fan yma i'r ail grep fan yma trwy'r pibell nod fan yma. Felly beth mae'r hwn yn dweud yn ei gyrstrawen yw, gyntaf mae angen i ni i redeg y gyntaf gorchymyn grep fan yma i alltynnu llinellau sy'n dechrau gyda'r patrwm fan yma, unwaith yn ei ffeliau fan yma, ac wedyn i bibelli yr allbeniad i'r ail grep fan yma sydd yn alltynnu dim ond yr llinellau sydd yn cynnwys yr symbolau hyn. Felly, pan dwi'n yn rhedeg y gorchymyn hwn, fel hwn, felly, dyma'r allbeniad. Felly, mae'r allbeniad hwn yn hynod o'r defnyddiol i fi, oherwydd dwi'n unwaith yn y cyfrwaith o'r ysgrifennu yr llyfr fan yma, ac os dwi'n gallu alltynnu a llenllau gyda'r patrymau neu'r patrwm am benodedig hwn, felly dwi'n gallu yn union sydd yn caffael a dibelwg o'r prif rhainadau union yn yr llyfr, sef yr prif cymwysiadau union yn y llyfr. Felly, beth sydd yn achosi y bambledd yw yn arferol os dwi'n eisiau i copio neu deblygio yr enghraifft gorchymyn wrth y llinell gorchymyn union yn y rhaglen bell, beth dwi'n gwneud yw dwi'n gallu defnyddio y llygodyn, a wedyn i pwysio lawr y botwm ar yr chwith, a wedyn i llusgo yr rhedegwr ar draws y llinell, ac wedyn i dewis yr peth dwi'n eisiau i copio neu deblygio, ac wedyn i deglygio ar llygodyn, ac wedyn i dewis yr copi fan yma neu deblygio. Ond y pambledd yw, oherwydd unwaith yn y T-Max, mae'r llinell nawr yn llapio ar llinell fan yma pan dwi'n gwneud hyn, os dwi'n eisiau i deblygio y holl gorchymyn, felly nawr yr un yn rhedeg unwaith yn y panel ar ochr yr dde'r, yr un fan yma sydd yn dechrau gyda'r rhif 146, ac wedyn yr ychwaneg nod, ac wedyn y dwbl diwrnod fan yma. Felly, nawr, os dwi'n fel arfer yn deblygio yr ardal wedi ei dewiswyd fel hwn, ac wedyn nawr, os dwi'n ei gludo unwaith yn y notepad, felly nawr mae'n yn cynnwys yr cymwysiad sydd yn berthnasu i'r paneli eraill, sef yr un fan yma, sydd does dim unrhyw berthnas i'r panel ar ochr chwith. Felly, yma gyda fi y gofyn sut i deblygio dim ond yr gorchymyn fan yma'r, unwaith yn y panel fan yma'r, unwaith yn y T-Max, heb dewis yr testunau neu'r rhanbarthau oddi wrth yr paneli eraill, unwaith yn y T-Max. Felly, ar ôl ambell o'r archwiliad ar rhongryd, darganfias i, does dim unrhyw fath o'r ateb neu'r datrysiad ar gyfer y trafferth hon. Felly, unwaith yn fy archwiliad,
darganfuiaeth ychydig o'r amrywiaeth mewn yn yr datrysiad o'r trafferth hon. Yn yngdaf, deias I ar draws y gorchymyn fan yma gyda'r enw script. Felly os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn script ac wedyn na'n help, felly mae'r hwn yn allbynnu yr diwisiadau ar gyfer yr gorchymyn hwn. Felly enghraifft os ydyn yn rhedeg ac ydyn script ac wedyn ar ôl hynny mewnbynnu yr gyfnod ac wedyn os ydyn wedyn allbynnu yr parametr nesaf, sef yr enw'r o'r ffal ar gyfer allbynniad. Beth sydd yn digwydd yw yr allbynnu yr beth, y holl beth sydd yn digwydd ar y terminal hwn mewn yn y ffal enghraifft os ydyn eisiau i'r allbynnu i'r ffel gyda'r enw output.txt fel hwn, felly gyda'r gorchymyn script ac wedyn y gwaglau ac wedyn output.txt, os ar ôl yr pwyso ar botwm dodiad, beth sy'n digwydd yw bob beth sydd yn digwydd ar y terminal fan yma mewn yn y cregyn bash, maen nhw'n cael ei allbynwyd mewn yn yr ffel gyda'r enw output.bash. Felly nawr dwi'n mynd i pwyso ar y botwm dodiad fel hwn, nawr mae'n dweud mae'r script wedi ei dechrau ac mae'r ffel yn output.txt. Nawr dwi'n gallu enghraifft mewnbynnu beth bynnag dwi'n eisiau, enghraifft os dwi'n eisiau i alredig y gorchymyn o blaen, sef yr un fan yma, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad, nawr mae'r hwn yn allbynnu yr allbyniad oddi wrth yr ddau gorchymyn grep. Nawr os dwi'n eisiau i atal yr gorchymyn script oherwydd amser mae'n yn recordio neu yn nodi lawr ac yn allbynnu ac yn achub bob beth sy'n digwydd mewn yn y terminal mewn yn y ffel output.txt. Os dwi'n eisiau i atal hynny, dwi'n gallu wedyn pwyso ar y botwmau yr Ctrl D neu y Chreol D fel hwn, ac mae'r hwn yn amadal oddi wrth yr script, oddi wrth yr gorchymyn script, ac wedyn mae'n yn arddangos yr neges mae'r script wedi ei gwneithbwyd, felly yr ffel yw output.txt. Felly nawr os dwi'n adolygu neu edrych mewn yn y ffel fan yma, felly dyma'r allbynniad sydd yn edrych yn hynod o dyryslyd oherwydd mae'n yn allbynnu pob dim sydd yn digwydd mewn yn y terminal yn cynnwys yr mewnbyniadau ac hefyd yr allbyniadau. Felly os ydyn eisiau i archwilio ar gyfer yr gorchymyn grep, felly mae'n cyddwyd fan yma'r arllinell yr 4. Felly mae'n angenrhaid i ni i adolygu y ffal hwn os ydyn eisiau i dod o hyd o'r gorchymyn hwn. Os ydyn eisiau enghraifft i'w ysgrifennu fe neu ei gludo fe mewn yn y ffail enghraifft. Felly mae'r allbyniad hwn, neu dwi'n canfod mae'r data hwn mewn y ffal yn weddol dyryslyd ac yn weddol anodd i'w darllen, ac mae'n hynny yn ymglymu am bell o'r troedfedd neu'r rhanbarthau mewn yn y cyfrwaith i dod o hyd o'r diben neu i cyrraedd hyd at y diben. Felly mae'n ymglymu ychydig o waith i'w gwneud. Felly ydy rhyw fath o'r datrysiad sydd yn symlach na hyn. Felly dwi'n meddwl yr angen datrysiad arall yw i defnyddio yr gorchymyn mewn yn y cregyn bash. Felly beth rydyn ni'n gallu gwneud enghraifft os ydyn ni'n rhedeg yr gorchymyn history fel hwn, ac wedyn pebellu yr allbyniad i'r enghraifft yr gorchymyn tail neu cynffon, ac wedyn dim ond i'r allbynnu yr olaf 10 llinell fel hwn. Felly mae'r hwn yn allbynnu yr olaf 10 mewnbynadau mewn yn y gorchymyn mewn yn y cregyn bash. Felly, os ydyn eisiau i dod o hyd neu i alltynnu dim ond yr gorchymyn fan yma ar y llinell 600
a 10, felly beth ydyn ni'n gallu gwneud yw, ac yn gallu rhedeg y gorchmyn history, ac wedyn felly yr allbaniad i'r gorchymyn arall, sef grep, a wedyn i grep ar y patrwm, sef grep hunain hefyd. Wedyn, pan ydyn ni'n gwneud hynny, felly mae gyda ni yr helaethrwydd o'r gorchmynion o'r blaen, sydd yn cynnwys yr gair grep yna fe, yn cynnwys yr gorchymyn history i prysdydiadu y gorchymyn grep ar y grep. Felly, os ydyn ni eisiau i hollol anwybyddu yr llinellau gyda'r gair history, ydyn ni'n gallu bebellu yr un gorchymyn fawr o blaen i'r grep arall, ond gyda'r dewisiad na mynd fi i'r cadw mas. Felly, os yn eisiau i gwybod beth ydy'r mae'r dewisiad na mynd fi yn cynrychioli, ydyn ni'n gallu rhedeg y gorchymyn man grep, man ar gyfer menu neu canllaw ar yr gorchymyn grep fel hwn, ac wedyn os yr nawr yn pwyso ar y botwm dodiad i ymdreglo i lar neu'r torchi i lar, felly ynglyn ar prifryllen na mynd fi, prifryllen mae'r hwn yn allbynnu yr rhif dyllangliad neu fersiwn, ond ar gyfer yr bachlys yn fi, felly os ydyn yn ymdreglo i lar, mae'r hwn yn cynrychioli y gair Saesnig invert match neu'r cydgymeriad dadroi, invert. Dadroi neu gwrthdroi hefyd. Os ni eisiau invert, yn gallu gwrthdroi hefyd. Felly, i cadw mas neu i hidlo mas yr llenellau gyda'r gair history yn gallu mewnbynnu gorchymyn grep na mynd fi, ac wedyn history i mewn yn y double dyfnod, neu mae'r single dyfnod yn gweithio cyn gystal, ac wedyn os ydyn pwyso ar y botwm dodiad, felly nawr mae gyda ni llenellau dwi'n eisiau, ond mae'n enwedu allbynnu yr holl troion dyn wedi ei defnyddio nhw i mewn yn oddeutu 600 benodau diwethaf neu yn fwy. Felly os dwi'n eisiau i dim ond yn cachu yr un olaf, sef yr un ar y gwelod, beth dwi'n gallu gwneud yw, dwi'n gallu bebellu yr allbeniad o ddod hwn i'r gorchymyn tel neu cynffon na mynd un i'r alltenni neu i ddangos dim ond yr un olaf i mewn yn y cynffon fel hwn. A dyna fe, nawr mae gyda ni yr rhif o'r gorchymyn fan yma, yr 610, sydd nid yn rhanbarth o'r gorchymyn fan yma, felly sut i alltenni y rhif 610 fel hwn fan yma. Felly, ydyn gallu unwaith eto bebellu yr allbeniad i'r gorchymyn arall gyda'r enw Z. Felly, mae'r gair Z yn cynrychioli y geiriau Saesnig stream editor neu'r adolygydd yr ffrwd. Felly beth ydyn gallu gwneud gyda'r Z yw ydyn gallu defnyddio yr mynegiadau rheolaidd i'r alfabethu yr testun neu allbeniad neu'r regular expressions i alfabethu neu reformat yr allbeniad neu y data. Felly, gwneud hyn ydyn gallu ar ôl y gorchymyn Z, ar ôl yr gwaglau, yn gallu defnyddio y dyfnod fel y single dyfnod, ac wedyn y bachlys yn S, ac wedyn y blind slice, ac wedyn y patrwm i chwilio amdano. Er enghraifft, i mewn yn yr mynegiadau rheolaidd, er enghraifft, os ydyn eisiau i chwilio ar gyfer yr rhif ar y dechreuad o'r llinell, felly ydyn gallu defnyddio yr caret nod fan yma i cynrychioli dechreuad o'r llinell, ac wedyn dwi'n canfod ar ôl dechreuad mae gyda ni achlydig o'r gofod fan yma, felly ydyn gallu defnyddio yr o-slais ar gyfer y gyfod, o-slais S ar gyfer gyfod, ac wedyn yr serenod ar gyfer unrhyw un, os mae unrhyw symbol fan yma sydd yn cydgymaru gyda'r gofod nod neu gwaglau, wedyn mae'r hwn y rhanbarth o'r patrwm ydyn ni eisiau i chwilio amdano, ac wedyn ar gyfer yr 600
os mae unrhyw rhif yn arddangos. Felly, y patrwm ar gyfer unrhyw rhif yw yr agor, cronfach betriol, ac wedyn dydym, ac wedyn yr cysylltnod, sydd yn carysoli syniad o'r i rhywbeth, hyd at rhywbeth, hyd at y rhif 9, ac wedyn y cae petriol cronfach fel hwn, ac wedyn ar ôl hynny, os ydych chi'n edrych ar yr llinell fan yma, mae gyda ni ambell o'r gofod hefyd, felly ol slais S, ac wedyn sernod wedyn. Ac wedyn, gyda'r ail blaen slais fan hwn, felly ar ôl hyn, ydyn gallu mewnbynnu y patrwm ydyn yn eisiau i cyfnewid gyda fe, neu i alysod yn newydd yn lle o'r patrwm hen. Felly, dwi'n eisiau i allan ni, felly dwi'n gallu dim ond yn pwyso ar blaen slais nesaf, sef mae'r hwn yn atgau ydyn ni eisiau i gyfnewid y patrwm hwn gyda'r dim byd, gyda'r ddim beth o gwbl. Ac wedyn, ydyn gallu cael yr mynediad reolaeth hyn gyda'r diwrnod, i cydgymaru gyda'r single diwrnod ar dechreuad o'r mynediad fan yma, ac wedyn nawr os ydych pwyso ar y botwm dodiad. Felly, nawr mae'r 6 wedi diflannu oddi wrth y dechreuad, ond mae'r 10 yn dal yn bodoli, ac y rheswm yw oherwydd mae'r hynny dim yn cydgymaru ar yr un rhif, ar yr un unigol rhif. Felly os ydych chi'n eisiau i cydgymaru ar yr sypyn o'r rhifau, felly mae'n anghraid i ni i defnyddio yr ychwaneg nod. Ac oherwydd yr nawr yn defnyddio yr ychwaneg nod, sydd yn rhanbarth o'r nodau neu symbolau sydd yn ystynedig yn ytrach nac yr rhain sydd yn rheolaidd ar gyfer Z. Felly ar gyfer hwn, mae'n anghraid i ni defnyddio diwylliad namin prif rhythm E fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn yn mewnbynnu neu pwyso ar y botwm dodiad fel hwn, nawr mae gyda ni yr llinell heb yr 610 ar y dechreuad fel fan yma. Felly, os ydyn nawr eisiau i redeg hwn fel rhyw fath o gorchmyn yn rheolaidd neu yn aml, felly beth ydyn gallu gwneud yw ydyn gallu allbynnu gorchmyn hwn i mewn yn y ffeil. Felly, ar y terfyn neu diwedd o'r llinell hwn, ydyn gallu mewnbynnu y symbol o'r yn fwynag fel hwn, ac wedyn yn benodi yr enw o'r ffeil ydyn eisiau i allbynnu yr allbyniad i mewn iddo fe, felly rhywbeth fel yr ls parts fel hwn, enghraifft, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Nawr, os ydyn yn rhedeg yr ffeil ls parts, beth yn digwydd? Felly dim byd, oherwydd does dim digon o'r caniatad ar gyfer hwn, felly os ydyn eisiau i rhoi y caniatad, felly ydyn defnyddio y gorchmyn chmod, sef i change mode yn Saesnig neu i newid modd. Felly ar gyfer modd, felly mae gyda ni 3 rhif neu 3 nifer. Yn gyntaf mae gyda ni y nifer ar gyfer yr caniatad ar gyfer yr awdur o'r ffeil, neu'r perchnog o'r ffeil, sef os yn eisiau mewnbynnu yr rhif 7. Felly mae'r hwn yn carysoli yr canadau i gyd, sef i darllen ac wedyn i ysgrifennu ac wedyn i grydydu. Felly os ydyn dim ond eisiau i gyfyngu hynny, dim ond i darllen ac i grydydu, felly mae'r hwn gwerth 5, oherwydd os ydyn eisiau enghraifft i gwahardd unrhyw un, enghraifft sydd ddim yr awdur neu'r perchnog o'r ffeil i wneud rhywbeth i gwahardd, i darllen ac hefyd i ysgrifennu ac hefyd i grydydu ar ffeil. Felly ydyn mewnbynnu yr gwerth dyddym. Dyddym ac yr ail rydd sydd yn cynrychioli
unrhyw un yn yr un carfan neu un yn yr un grŵp neu'r carfan neu'r bagad neu'r casgliad. Felly mae'r alrhyf yn cynrychioli unrhyw un yn yr un casgliad heblaw yr perchennog o'r ffeil. Felly mae'r hwn yn gwarhadd unrhyw un i darllen neu i ysgrifennu neu i gryfftadu, ac wedyn ar gyfer y trydydd rhif, os yr unwaith eto yn benodi dydym, felly mae'r hwn yn gymwysio i unrhyw un arall sydd yn gweithio ar periad, neu sydd gyda fe, sydd gyda nhw ar cyfrif ar periant neu ar y gwenydd. Felly, os ydyn eisiau i caniatáu yr caniatad o darllen, felly mae'r hwn yn 4. Felly, os ydyn eisiau caniatáu y caniatad o'r ysgrifennu, mae'r hwn yn 2. Felly, os ydyn eisiau i caniatáu yr caniatad o'r gryfftadu, felly mae'r hwn yn 1. Felly, fan yma, mae gyda ni y cymwysiad o'r canllaw neu'r men chmod. Felly, os ydyn wedyn pwyso ar botwm dodiad i ymdreiglo neu i darchu i lawr, felly mae'n hwn yn manylu ynglyn ar arfyddicar o'r pob un o'r gwerth o'r rhif, sef 4, 2 ac 1. Felly, os ydyn yn mewnbynnu yr rhif 4, mae'r hwn yn caniatáu i darllen. Os ydyn yn mewnbynnu y rhif 2, felly mae'r hwn yn caniatáu i ysgrifennu, ac os ydyn yn benodi y rhif 1, mae'r hwn yn caniatáu i gryfftadu. Felly, yn ôl i'r terfynell ar gyfer yr caniatadau ar ffeil ls parts, felly nawr os ydyn yn benodi yr saith ar gyfer yr cyfanswm o'r 4, 2 ac 1, sef yr caniatadau i gyd ar gyfer y perchnog, ac wedyn ar gyfer unrhyw un arall i mewn yn un casgliad neu carfan neu bagad. Felly mae gyda ni yr werth o 5 ar gyfer sydd y cyfanswm o'r 4 ac 1 ar gyfer y darllen ac gryfftadu, ac wedyn ar gyfer unrhyw un arall i mewn yn periant, gyda gyfrif i mewn yn y periant y gwenydd, 5 unwaith eto ar gyfer yr 4 ac 1 i darllen ac i gryfftadu, ac wedyn yr enw o ffeil hwn fan yma. Nawr, os ydyn yn mewnbynnu yr enw o ffeil, sef ls parts fel hwn, nawr mae'n gweithio. Felly, beth ydyn yn gallu gwneud hefyd fel yr arferiad pan ydyn yn ysgrifennu yr ysgrif i mewn yn y cregyn bej yw ydyn yn gallu mewnasod yr cyfeiriad o'r gorchmyn ar gyfer y cregyn i rhedeg yr ffeil hwn. Enghraifft, os ydyn yn rhedeg y gorchmyn which neu pa un o sh, felly mae'r hwn yn dweud mae'r gorchmyn ar gyfer y cregyn, sef sh sydd yn cynrychioli y gard shell cregyn, yn bodoli i mewn yn cyfeiriad o'r blaenslaes user, blaenslaes bim, blaenslaes sh. Felly ydyn yn gallu hefyd adolygu y ffeil hwn, ac wedyn ar y brig o'r ffeil ydyn gallu mewnbynnu y llinell sydd yn dechrau gyda'r ystwynt ac wedyn yr bychnod, ac wedyn yr cyfeiriad o'r cregyn fel yma. Felly beth sydd mae'r hwn yn gwneud yw mae'n hysbysu i'r cregyn lle i canfod yr gorchmyn i rhedeg y gorchmyn hwn. Enghraifft, os mae'r hwn ysgrif o'r enghraifft rhyw fath o iaith erall ar gyfer rhaglenni fel enghraifft PHP, os ydyn gwybod enghraifft y lleoliad o'r gorchmyn ar gyfer PHP, enghraifft mae'n yn bodoli fan yma, felly ydyn gallu mewnbynnu y cyfeiriad o'r PHP, ac yn ytrach nag angen i mewnbynnu y gorchmyn PHP, ac wedyn y gwagle, ac wedyn yr enw o'r ysgrif neu ysgrifen fel arferol, ydyn dim ond mewnbynnu yr enw o'r ysgrif i rhedeg yr ysgrifen trwy'r dehongliad. Ond unwaith yn y ffeil fan yma ydyn yn defnyddio sh yn ytrach na PHP, felly mae'r hwn yn
hysbysu i'r cregyn bach i rhedeg yr ffel hwn, neu ysgrifen hwn, oddi wrth yr gorchmynion yn y lleoliad o'r blaenslais user, blaenslais bin, blaenslais sh. Nawr, os ydyn yn achub ac yn ymadael o wrth y ffel, ac unwaith eto yn rhedeg yr ffel fel hwn, nawr mae'n rhedeg heb unrhyw trafferth. Felly dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch am eich gwylio. Peidiwch a'ch anghofio i tanysgrifio ac i cyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch ansawdd ac yn iach, a hwyl.